네, 여러분 강의 시작할게요. 네, 여러분. 애터미를 왜 해야 되는지에 대해서 오늘 강의를 좀 해보려고 해요. Bugün neden atom işi yapmalıyız? Bununla ilgili konuşacağım. 오늘 처음 들어오신 분들 진짜 너무 환영하고 다들 신규신 분 있을까요? 손 들어보시겠어요? Bugün toplantıya katılan herkese teşekkür ederiz ve tekrardan hoş geldiniz. Aranızda ilk defa toplantıya katılan varsa elini kaldırabilir mi? 있어? 역시 초보분들은 카메라를 켜지 않아서 안 보여요, 사실. Tabii ki ilk başta yani ilk defa katılan kişilerin çoğu kamerayı açmadığından dolayı da bunlara ayırt edemeyi biliyoruz. 네. 오늘 제가 애터미 사업을 왜 시작했고, 왜 해야 되는지, 그리고 저의 스토리에 대해서 좀 얘기를 해보려고 해요. Yani bugün Atomi'ye neden başladık ve Atomi'yi aslında neden yapmalıyız? Bunları kendi hikayemle birlikte anlatacağım. 네, 손 들어준 내 집에 아는 태식개들은 내려주셔도 돼요. Parmağını kaldıran Esma Hanım teşekkür ederiz. 네. 애터미는요, 제가 사실 애터미 사업을 하기 전에, 네, 계속, 감사해요. 네, 제가 애터미 사업 전에 무슨 일을 했는지에 대해서 좀 설명을 해볼게요. İlk olarak Atomi yapmadan önce hangi işlerde çalıştığımı söylemek istiyorum. 사실 저는, 굉장히 평범한 가정에서 자랐거든요. 사실, 저를 아시는 분들은 제가, 저희 아빠를 아시는 분들은 스코는 부자 집에서 태어나서 이렇게 좀 잘 살았을 거라고 생각을 좀 하시는데, 저희 집은 애터미를 하기 전까지는 가난한 집이었어요, sa실. Tabii ki şu an babamı bilen kişiler ve babamın ne kadar aslında iyi para kazandığını bilen kişiler aslında tahmin ederek Hasko demek ki zengin bir ailede doğdu ve gerçekten çok rahat bir yaşam sürdü diye konuşabiliyor. Ama babam Atomi'ye başlamadan önce gerçekten durumumuz çok kötüydü. 근데 중요한 거는 제가 사실, 저희 집이 원래 그냥 평범한 집이었는데 가난해지는 원인이 애터미가 아닌 다른 네트워크 사업을 저희 아빠가 하셨는데 하시고, 망했어요. 그래서 저희 집이 가난해진 거였거든요. Tabii ki eskiden çok zengin olmasak da orta gelirli kendini geçindirebilen bir aileyken bizim durumumuzun kötüye gitmesinin ana nedeni Atomi değildi. Babam Atomi'den önce çok farklı network işleriyle uğraştı ve hepsinde başarısız olduğundan dolayı borçları oluştu ve evimizi aslında bu bir borca sürükledi. 물론 튀르키예에서도 좀 네트워크 사업에 대한 이미지가 좋지 않은 건 저도 알고 있어요. 왜냐면 너무 나쁜 네트워크 회사가 많기 때문에. Tabii ki Türkiye'de de network işlerini sevmeyen birçok insan olabilir ve ön yargılar olabilir. Bunun nedeni de tabii ki iyi olmayan şirketlerden kaynaklanıyor da olabilir. 근데 한국에서 더 나빠요, 여러분. 네트워크 사업에 대한 이미지는 어떤 느낌이냐면요. 품질이 좋지도 않은 제품을 사람들한테 강제로 사게 해가지고 그 사람들이 제품을 본인들이 다, 그러니까 막 집에다 쌓아놓고 막 팔아야 되고 남들에게 막 이거 팔아야 되고 강제로 그 사람들에게 물건을 사게 하는 이런 이미지가 좀 있어요, 한국에서는. Ama Türkiye ile Kore'yi karşılaştırdığımızda Kore'de network şirketlerine karşı olan önyargı oldukça büyük. Bunun sebebi ise Kore'de birçok aslında network şirketi ürünleri çok kalitesiz üretirken insanların bunu zorla almasını sağlayan ve bu işi yapan, o işi yapan girişimcilerin de evlerinde ürünler birikmesini sağlayarak o insanları aslında borca sürükleyen bir şirket yapısına sahip olduğundan dolayı bunları gören insanlar da network işlerinden nefret ediyorlar. 실제로 저희 집이 어렸을 때 저희 아빠가 다른 네트워크 사업을 하셨을 때 저희 집에 막 이상한 이렇게 뭐지? 어떤 제품이 엄청 쌓여 있었어요. 그래서 제가 사실 저희 집에 그게 너무 많았거든요. 근데 그거는 사실 일반 집에는 하나만 있어도 되는 건데 저희 집은 막 그 10개 막 20개씩 있었단 말이에요. 그래서 저는 그거 보면서 아, 네트워크 사업은 나쁜 회사야. 저렇게 필요 있지도 않은 제품을 강제로 사게 해 하면서 제가 저희 아빠를 되게 싫어했었어요. 그 당시에. Eskiden babam network işlerini yaptığında zaten evde sürekli olarak bir sürü ürün oluşuyordu. Diğer insanların evinde o üründen bir tane varsa ve o insanlara yetiyorsa bizim evde o üründen 10 tane, 20 tane hatta kolilerce oluyordu. Onu gördüğümde benim onu gördüğümde gerçekten bu şirketlerin iyi şirketler olmadığını ve bize zarar verdiğini hissetmiştim. 그래서, 네트워크에선 나쁘다는 인식을 하고 살아왔어요, 평생을. 그러다가 제가, 평범하게, 어쨌든 대학도 가고, 졸업을 하고, 취업을 했죠. Bu yüzden network şirketlerinin tabii ki kötü şirketler olduğunu ben de düşünüp aslında bu düşünceye sahip olarak hiçbir şekilde onlarla ilgilenmeyip iyi bir liseye gidip iyi bir üniversiteye gidip mezun olduktan sonra işe girdim. 제가 사실 외국인들이랑 좀 일하는 걸 좋아해요. 원래 한국에서도, 일을 할 때, 좀 전 세계로 이렇게 나갈 수 있는 일을 찾았었단 말이에요. 외국인이랑 일하고 싶었어요. 그래서 제가 관광 쪽을 선택을 해가지고, 그렇게 실제로 관광업계에서는 여러분 가장 돈을 많이 버는 게 카지노 쪽이거든요. 그래서 그쪽에 취업을 했었어요.
Daha sonrasında ise üniversitede okurken de aslında tek düşüncem yabancı yani insanlarla çalışmaktı. Farklı milletlerden insanlarla çalışmayı oldukça eğlenceli buluyordum. Bu yüzden aslında ne iş yapabilirim diye çok düşünürken eğer turizm sektörüne katılırsam orada da çok fazla yabancı insanla birlikte çalışabilirim deyip aslında turizmle ilgili bir bölüm okuyup daha sonra en fazla paranın kazanılacağı gazinoda çalıştım. 네, 그래서 일하면서 돈은 좀 벌었어요, 사실. 좋은 회사에 나름 들어가서 돈을 좀 벌었는데, 친구들에 비해서 많이 벌었거든요. 근데 이게 단점이 스케줄 근무를 하니까 제가 너무 정신적으로 이렇게 너무 힘들어지는 거예요. 왜냐면 잠을 되게 들쑥날쑥하게 자니까. 어떤 날은 밤에 출근하고, 어떤 날은 점심때 일하고, 막 이거를 계속 반복하면서 스케줄 근무를 하니까 제가 되게 너무 힘들어서, 아, 이거 평생은 못하겠다라는 생각 좀 했었어요. Daha sonrasında iyi bir gazinoya girdikten sonra iyi bir şirket olduğu için normalde arkadaşlarımın kazandığı paradan çok daha fazla para kazanıp her istediğimi alabiliyordum. Ama tabii ki çalışma saatleri düzensiz olduğundan dolayı bir gece işe gidip bir öğlen kalkıp işe gidip ertesi günün programı çok kısa sıkışık olursa aslında uyumadığım için çok yoğun bir program vardı. Bu yüzden ben de acaba hayatım boyunca böyle bu işi sürekli devam ettirebilecek miyim diye düşünmeye başladım. 네. 그래서, 아, 근데 또 선배들을 보니까 선배님들이 다 나이가 적었어요. 이게 서비스 업계 특성상 다들 30대 후반 정도 되면 대부분 회사를 그만두고 다른 일을 하는 거예요. 그걸 보면서, 아, 그냥 나도 좀 빨리 다른 데 알아봐야겠다. 여기서 계속 일 못하겠다 해서 이직을 했죠. Evet, benimle beraber çalışan kişiler aslında biz hizmet ekibinde olmamıza rağmen o 40-50 yaşlarda gerçekten yaşı gelmiş insanlardı ve onlar da böyle servis sektöründe çalıştıklarından dolayı aslında onlar için çok yoğundu ve onlar da bir zaman sonra işleri bırakıp farklı şirketlere geçtiler. Bu yüzden ben de nasıl olsa yaşlanınca ben de bu işe dayanamayacağım ve bırakacağım. O yüzden şimdiden başka bir şirket araştırmak çok daha doğru diye düşünmeye başladım. 그렇게 두 번째로 취업한 직장은 사무직이었고, 그 여러분들도 아시는, 저도 자동차 업계에서 일했어요. 현대자동차 아시잖아요. 그쪽에 bu품을 지원해주는 업체에서 부품을 이렇게 지원해주는 쪽 라인에서 일을 했었거든요. 자동차 부품. Evet. Daha sonrasında ikinci şirketim olan ise Hyundai yani bir otomobil sektörüne geçtim. Bu şirketinde ben yedek parçaların teminatı ile ilgili, yani temin edilmesiyle ilgili aslında görevi yerine getiriyordum ve ben de burada uzun yıllar boyunca çalıştım. 처음 다녔던 회사보다 확실히 몸이 편한데, 왜냐면 이렇게 규칙적으로 일을 하고, 다 하니까 너무 좋았는데, 단점이, 좀 이게 지루하다고 생각했어요. 솔직히 좀 회사가 재미없었어요, 저는. Tabii ki eski çalıştığım şirkete göre çalışma saatleri çok düzenliydi. Giriş çıkış saatleri belirliydi ve bir düzen içerisindeydi. Ama genel olarak bakınca şirkete sadece gidip geliyordum. Hiçbir eğlencesi veya bir albenisi yoktu. 그리고 좀 회사를 다녀보니까 드는 생각이 그냥 물론 첫 번째 회사도 내가 소모품인 건 알고 있었는데 두 번째 회사는 더 소모품 같은 거예요. 이게 뭐라 해야 되지? 그러니까 맨날 같은 일을 무한정으로 반복을 하니까 그냥 내가 없어도 이 일은 누구나 대체할 수 있지 않은가? 라는 생각 솔직히 좀 했었어요, 저도. Tabii ki ilk çalıştığım şirkette aynı şeyi hissettirmiş olsa da ikinci çalıştığım şirkette çok daha fazla aynı şeyi hissettim. Hissettiğim şey ise her gün aynı saatte gidip işleri yapıp daha sonra çıkıp geliyordum. Yani ben olmasam bile şirket birini bulabilir, bunları kısa bir zamanda öğretebilir ve benim yerime başka birilerini çalıştırabilirdi. 또 여러분들도 알다시피 코로나가 왔잖아요. 코로나가 와서 사실 제가 전에 일했던 직장에 있는 직장 동료들은 거의 90%가 잘렸거든요. 저랑 같이 일했던 동기들 다 잘리고 거의. 그리고 제 친구들도 그때 관광업계에 있었던 친구들 중에 대부분이 회사를 그만두고 다른 직장을 구하거나 아니면 다들 휴직을 해야만 했었어요. 일을 쉬어야만 했었어요. Evet, daha sonrasında ben burada çalışmaya devam ederken tabii ki hepimizin bildiği korona olayı gerçekleşti ve korona çıktıktan sonra ise benimle beraber çalışan ekip arkadaşlarım ve şirketteki çalışanların neredeyse %90'ı iş yerinden kovuldu. Ama eski şirketimde yani turizm sektöründe çalışan arkadaşlarımın da çoğu işinden kovulup bazıları ise uzun dönemler boyunca iş bulamadılar. 그때 그 코로나를 겪으면서 제가 드는 생각이, 내가 지금 회사를 다니고 있지만, 내가 만약 그 전 회사에 다녔으면 저도 잘렸을 거 아니에요. 당연히. 잘렸을 수도 있잖아요. 충분히. 내가 그 안에 10%가 될 수도 있겠지만, 보통의 사람들은 다 잘리니까. 그래서 내가 만약 그때 그 회사를 계속 다니고 있으면 난 잘렸을 수도 있겠다. 근데 또 그렇다고 해서 이 회사를 다니는 게, 이 회사도 내가 안 잘린다는 보장을 할 수가 없잖아요.
Ve daha sonrasında korona döneminde insanların böyle işsiz kaldığını gördüğümde demek ki şirketimi değiştirmeyip ben de birinci şirkette çalışmaya devam etseydim şu an ben de kovulmuş olacaktım. Tabii ki burada kovulmamış %10'luk kısma girmiş olabilirim ama bir olay çıktığında benim buradan kovulmayacağım anlamına gelmez diye düşünmeye başladım. 물론 당장은 내가 돈을 벌고 있으니까 뭐 문제는 없죠. 근데 이게 내가 만약에 수입이 끊기거나 아프거나 이러면 문제가 생기잖아요. 그래서 그때 나 노후 준비 어떻게 하지? 근데 저는 그때 30살도 되지 않았었거든요. 근데 26살 때부터 나의 노후를 어떻게 준비해야 될까 막 이런 고민을 했었어요. Tabii ki şu an para kazandığım için herhangi bir sorun olmayabilir ama daha sonrasında böyle bir felaketin ortasında işsiz kalırsam ve param olmazsa ne yaparım diye düşünmeye başladım. Yani 26 yaşımda daha 30'uma ulaşmamışken emeklilik hayatındaki zorlukları düşünmeye başladım. 근데 이게 왜 그러냐면 여러분 저희 집이 원래 가난했댔잖아요. 그리고 저희 아빠가 이때 터미를 하고 계셨는데 그 돈을 얼마 버는지 일단 일절 안 알려줬기 때문에 저는 내 노후 준비는 내가 알아서 해야 되고 내가 돈 버는 건 다 알아서 해야 된다고 생각을 하고 있었기 때문에 이런 생각을 했던 거예요, 그 당시에. Tabii ki genç olmama rağmen bu kadar aslında emeklilik sitesinin altına girmemin ana sebebi babam o sırada Atomi ile uğraşıyor olsa da Atomi ile hangi seviyede olduğunu veya onun ne kadar para kazandığını bilmiyordum. Hala babamın durumunun kötü olduğunu ve borçların çok olduğunu düşünüp o yüzden kendi sorumluluğumu kendim almalıyım diye düşündüğüm için aslında erken bir yaşta bu kadar düşünmeye başladım. 네, 왜냐면 저희 아빠 입장에서는 저희 준 오빠도 그렇고 저도 그렇고 그냥 직장 잘 다니고 돈도 잘 벌고 있는데 굳이 자기가 애터미 얘기를 할 필요 없다고 생각을 했기 때문에 일부러 얘기를 안 하셨던 거고 저희 엄마도 뭐 우리한테 너희 아빠가 이렇게 돈을 많이 벌어 뭐 이런 거 얘기하지 않으셨던 거죠. 언니 끊겼어. 다시 말해줄래? 그러니까 그러니까 그때 당시에 저희 아빠가 어차피 저희 준도 저도 돈을 벌고 있었고 괜찮은 직장에 다니고 있었으니까 굳이 너희가 애터미를 하는 거에 대해서 크게 생각을 하지 않았고 저희 엄마도 아빠가 돈을 따박따박 갖다 주는데 뭐 너희까지 뭐 할 필요가 있겠어? 라는 생각으로 얘기를 안 했던 거죠. Ya, daha zaten abim olan Cun da ben de artık genç yaşlarda olduğumuzdan dolayı kendi paramızı kazanıp geçimimizi sağladığımızdan dolayı babamın hangi işe başladığını, ne kadar kazandığıyla aslında çok fazla ilgilenmiyorduk. Annem de aynı şekilde babanız kendi kendini idare ediyor demek ki diye düşünüp bizlerden hani bir şey talep etmediğinden dolayı normal bir şekilde onu düşünmeden yaşadık. 그러다 제가 애터미를 알게 된 거죠. 근데 애터미를 알게 된 계기가 조금 특이해요. Daha sonrasında biz de Atomi'yi yaptığını ve nasıl bu Atomi'nin ne olduğunu öğrenmiş olduk. Öğrenme tarzımız biraz garipti. 네, 저희 아빠가 로얄 마스터라는 애터미에서 몇 번째 직급이야? 다섯 번째 직급인 로얄 마스터라는 직급에 승급을 하시면서 크루즈 여행을 프로모션에 나온 거예요. 그래서 같이 가자고 연락이 온 거죠. Babam uzun yıllardır Atomi yaptığını, Atomi'nin beşinci seviyesi olan Royal Master seviyesine ulaştığından dolayı şirket tarafından bir yat tatiliyle ödüllendirildiğini ve bu yat tatiline bizimle birlikte gitmek istediğini söyledi. 그래서 제가 처음에는 사기인 줄 알았어요. 아빠가 거짓말 친 줄 알고 무슨 회사 다니고 있을 때니까 애터미 하기 전이에요. 그때 왜? 왜 갑자기 유럽을 크루즈 여행을 같이 가자고 하는 거야. 전 처음에 거짓말을 생각해서 뭐라고? 내가 왜? 아빠 거짓말 아니야? 이렇게 얘기를 했단 말이죠. Tabii ki babamın uzun yıllar boyunca ne yaptığını bilmediğimizden dolayı bizler de kendi şirketlerimizde çalışırken bir anda telefon gelip de beraber Avrupa tatiline hem de bir yat tatiline gidelim demesi bize çok garip geldi. Hatta bunun yalan olduğunu kandırdığını düşündük ve telefonda babama yalan mı söylüyorsun, bizi kandırıyorsun diye söyledim. 제가 그때 회사를 다니느라고 집에서 혼자 나와서 살고 있었고, 또 저희 아빠에 대한 신용이 없으니까 믿지 않았던 거예요. Tabii ki o zamanlar uzun yıllar aslında tek başıma geçim sağladığımdan, ayrı bir evde yaşadığımdan ve uzun yıllar boyunca babamla iletişimimiz olmadığından dolayı beni aradığında bunun bir yalan olduğunu düşündüm. 또 제가 관광업계라고 했었잖아요. 관광 쪽에서 일을 하다 보니까 공부할 때도 배운 게 크루즈 여행은 유럽에 있는 부자들이 가는 여행이다라고 배웠단 말이에요. 비싸서. Tabii ki ben turizm sektöründe eğitim aldığımdan dolayı bir hizmet sektörü olduğu için derslerde de yat tatilinin ne olduğunu, ne kadar kapsamlı olduğunu ve bunların sadece zengin insanların gideceği tür tatiller olduğunu öğrenmiştik. 근데, 회사에서 이번에 아빠가 승급을 하면서 크루즈 여행이 나왔으니까 공짜다. 근데 가족끼리 같이 가는 건데, 그러니까 나랑 저랑 오빠네 부부랑 이렇게 넷이서 같이 가자고 하시는 거예요. Ama babam bu kadar pahalı bir tatil olmasına rağmen sadece telefon edip Royal Master seviyesine geldiği için 4 kişilik bir tatil kazandığını, bu yüzden benimle abim ve abimin eşiyle beraber gitmek istediğini söyledi.
저희 어머니도 같이 가고 싶었지만 저희 어머니는 휴가를 낼 수 없어가지고 저희 가족끼리 네 명이서 갔거든요. O zamanlar tabii ki annemle beraber de gitmek istedi ama annem kendi iş yerinden izin alamadığından dolayı gidemedi. 근데 사실 가기 전까지도 저희 오빠네랑 전화하면서 제가 아 이거 아빠가 가자고 했는데 혹시 거기도 연락 받았어? 이렇게 물어보니까 받았다고. 근데 이거 진짜냐고 막 우리끼리 막 전화하면서 막 이거 만약 휴가 냈는데 회사에 휴가까지 다 냈는데 만약 아니면 어떡해? 이렇게 막 이런 걱정을 했죠. Tabii ki tatile gidene kadar neredeyse her gün babamla konuşup ya sen gerçekten tatile gideceğimize emin misin? Gerçekten tatil firmasından dönüş geldi mi? Senin rezervasyonların doğru mu diye sürekli olarak onayladık. Çünkü bunun gerçekten gidene kadar bizi kandırdığını düşündük ve şirketlerden de izin aldığımızdan dolayı acaba gitmezsek bu durumu nasıl açıklayacağımızı düşünmeye başladık. 근데 여행 당일 계속 갔더니 공항에 진짜 많은 로얄 마스터분들의 가족들과 자녀들이 다 같이 모여가지고 여행 가는 준비를 한 거예요. 그래서 그거 보면서 아 가나 보네? 아 진짜 가나 보다라고 하면서 안심하고 비행기 탔죠. Havaalanına gittikten sonra havaalanında sadece babamı değil aslında babamla aynı kariyerde olan farklı insanların da olduğunu, onların da tatil için heyecanlı olduğunu, kendi aileleriyle birlikte geldiklerini gördükten sonra gerçekten tatile gidiyoruz deyip o andan itibaren sevinmeye başladık. 근데 거기 여행 가서 만났던 로얄 마스터님들이 애터미는 정말 좋은 회사라고 얘기를 하시면서 이렇게 아니지 이거 먼저 말하기 전에 크루즈 여행 가가지고 실제로 모든 게 다 공짜였고 너무 재밌게 잘 놀고 있었어요. 근데 거기서 만나셨던 로얄 마스터분들이 다 이렇게 말씀하시는 거죠. 애터미는 좋은 회사다. 돈을 많이 벌 수 있다. 막 이런 얘기를 해주시는 거예요. Ya, tabii ki yat tatiline gittikten sonra tatil tadını çok güzel bir şekilde çıkardık. O yat çok büyüktü. İçerisindeki her şey ücretsizdi ve imkanlar çok mükemmeldi. Ve orada Royal Master olan kişiler ise bizleri her gördüğünde Atomi şirketinin çok iyi bir şirket olduğunu, bir kez ne olursa olsun kesinlikle araştırılması gerektiğini bize söyleyip durdular. 근데 그 당시에 애터미에 대해서 1도 몰랐고 관심이 없었기 때문에 그냥 네네 네네 그냥 어른들이니까 네 아 그래요 아 아빠가 돈을 많이 번다니 행복하네요 아 네 이러고 말았어요. Tabii ki orada bize kimle karşılaşırsak karşılaşalım Atomi'yi araştırmamız gerektiğini söylediğinde bizler Atomi'ye karşı %1 bile bilgiye sahip değilik. Sadece büyük oldukları için tamam teşekkür ederiz araştıracağız. Demek babam çok fazla para kazanıyor. Onun adına çok sevindik deyip büyükleri geçiştirmiştik. 그래서 이렇게 여행 갔다 오고 한국에 돌아와서 다시 일을 하고 있었죠. 근데 아까 말했듯이 여러분 코로나가 터진 거예요. Tabii ki daha sonrasında tatilin tadını çıkardık. Tekrar Kore'ye döndük ve Kore'de de çalışmaya devam ederken biraz önce aslında söylediğim korona olayı o zaman gerçekleşti. 근데 한국도 그랬지만 코로나 터지고 나서 굉장히 많은 회사들이 재택근무를 했잖아요. 그래서 그 재택근무를 하면서 저는 근데 재택근무 할 수 없어서 전 재택근무를 안 했는데 저희 오빠 같은 경우는 재택근무를 맨날 하면서 애터미에 대해서 알아봤다는 거예요. 애터미가 괜찮은 회사 같다고. 그러면서 저한테 계속 전화를 하는 거예요. Oh. Daha sonrasında korona geldiğinden dolayı Kore'de de birçok iş yeri kapanıp çoğu iş yeri ise evden çalışmaya yöntemine geçti. Benim evden çalışma gibi bir yöntemim olamayacağından dolayı sadece dururken abim evden çalışma yöntemiyle devam ediyordu. Ve onun da zamanı olduğundan dolayı Atomi'yi araştırdı ve Atomi'nin gerçekten iyi bir şirket olduğunu söylemek için beni aradı. 그래서 처음에는 애터미가 네트워크 회사잖아요. 근데 제가 네트워크 회사에 대해 안 좋은 기억이 있는데, 갑자기 오빠가 사업을 하겠다고 하니까 드는 생각이, 아, 미쳤나? 왜 그러지? 이게 유전이 되는 건가? 막 이런 생각을 했어요, 사실. Tabii ki ben küçüklüğümden beri network şirketlerinin ne kadar kötü şirketler olduğunu bilip böyle düşünce tarzına sahip olurken abimin bir anda arayıp bir network şirketini araştırdığını ve network şirketine çok iyi dediğini gördükten sonrasında gerçekten abimin de delirdiğini, kötü işler yapmanın genetik olarak aktarıldığını düşündüm. 아니, 결혼한 지 1년밖에 안 됐는데, 그런 얘기를 하니까, 아니, 진짜 이러다가 이혼당하면 어떡하지? 막 이런 걱정을 하면서, 제가 처음에는 사실 애터미 얘기를 들어준 이유가, 애터미를 내가 잘 모르는데 내가 잘못 설명해서 내가 조금 잘못 이상하게 이해를 하고 설명을 하면 오히려 더 사업을 더 열심히 할까 봐 걱정이 돼서 내가 제대로 알아보고 말리겠다는 생각으로 사실 사업을 좀 알아봤었어요. Abim o zaman evleneli bir yıl olmamıştı ve böyle garip bir network işine atılması aslında abim için bir boşanma sebebi olabilirdi. Onun böyle bir hayat yaşamasını istemediğimden dolayı bana ne kadar Atomi'yi anlatırsa anlatsın bilmediğim için herhangi bir karşılık vermedim. Çünkü eğer karşılık bilmediğim halde karşılık verirsem ve onu küçümsersem abim çok daha hırslı bir şekilde bu işi yapabilir diye düşündüğüm için sadece abimin de düşüncelerini aslında köreltmek için Atomi'yi araştırdım. 근데 제가 애터미를 알아보니까 딱 제가 찾던 회사더라고요.
Ama Atomi'yi araştırdıkça gördüğüm şey gerçekten benim aradığım bir şirketti. 지금 여러분들이 절 보시면 알다시피 지금 다 외국인이잖아요. 그러니까 지금 틀채로 지금 통역을 들어갈 정도로 저 외국인이랑 일하고 싶은 직업을 갖고 싶었고 자유로운 직업 그리고 내가 완벽한 소모품 같은 직업을 갖고 싶진 않았어요. 회사의 직원 같은. Gördüğünüz gibi şu an ben Koreliyim ve sizler Türksünüz ama bir tercüme dolayısıyla beraber hep tercüme sayesinde hep beraber iş yapabiliyoruz. Yani benim yabancılarla çalışma hayalimi gerçekleştirmiş. Aynı zamanda zaman özgürlüğünü vermiş ve bir şirket çalışanı kadar da resmi olmam gerekmeyen bir iş yapıyorum şu an. 그리고 시스템 소득을 만들고 싶었는데 딱 애터미가 노후도 준비할 수 있는 시스템 소득을 만들 수 있는 사업이라는 걸 알게 되고 시작을 하게 된 거죠. Ve ben her zaman bir sistem geliri oluşturmak istiyordum. Ben çalışmadan bile gelirin gelmesini ve emeklilik hayatımın da bu şekilde mükemmel olarak hazırlanmasını istiyordum ve Atomi'de bu da mümkün. 네, 제가 사업에 대해서 좀 설명을 하기 전에 사실 여러분 이 사진 지금 보이시죠? Tabii ki bu Atomi işini açıklamadan önce birkaç şey söylemek istiyorum. Fotoğrafı görüyorsunuzdur. 왜 여러분 지금 이 왼쪽에 있는 사진을 보면 지금 이렇게 AI 자동화로 인해서 언제든 사라질 가능성이 높은 직업들이 나와 있어요. Sol tarafta gördüğünüz gibi artık yapay zeka ve robotlaşma sayesinde sol tarafta gördüğünüz mesleklerin her geçen gün yok olma olasılığı artıyor. 실제로 한국 같은 경우에도 지금 많은 직업들이 대체될 거라고 확신을 하고 있고, 실제로 제 친구 중에서도 한 명이 AI로 곧 자기 직업이 없어질 수도 있다 그래가지고 현재 다른 직업으로 옮기려고 준비하는 제 친구도 있어요. Şu an Kore'de birçok aslında mesleklerin yapay zeka ve robotlar tarafından yapabildiğine dair aslında garanti altına alındığından dolayı birçok meslek yok olma aşaması yani insanoğlu tarafından yapılmasında yok olma aşamasında ve son zamanlarda buluştuğum bir arkadaşım kendi yaptığı işin artık bir yapay zeka ile yapılabileceğini ve işten kovulma olasılığı olduğundan dolayı başka iş araştırdığını söyledi. 어찌 보면 전통적으로 이렇게 열심히 공부해서 얻을 수 있는 직업들이 AI에 대체될 가능성이 높다는 거죠. Yani bizlerin eskiden beri aslında öğrenmiş olduğu gelenekselleşmiş mesleklerin bir yapay zeka sayesinde yok olabileceğinin kanıtı aslında bu dönem. 이 오른쪽에 있는 사진 보면 여러분 뭔지 아시겠어요? Soldaki fotoğrafı gördüğünüzde hangi meslekler olduğunu görüyorsunuz. 이게 GPT 같은 AI 도구거든요, 다. Zaten sağ tarafta gördüğünüz aslında isimler ise yapay zekaların 실제로 이게 isimleri. 여러분들의 일자리 다 뺏어갈 수 있어요. 왜냐면 저도 여기서 한 세 가지 쓰는데 막 GPT 이런 걸로요. 내가 원하는 글을 쓰고 싶을 때 GPT한테 시키면 이 GPT가 막 이렇게 신호비라던가 이런 거 다 잡아준단 말이에요. Yani buradaki yapay zekalarını kullanarak bunların kombinasyonunu kullanarak aslında istediğiniz birçok şeyi yerine getirebilirsiniz. Mesela örneğin bir ChatGPT'yi kullanmanız durumunda sorduğunuz bir soruyla yazılar, makaleler, istediğiniz aslında tüm yazı türlerini, tüm metinleri istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. 그리고 막 영상 같은 것도 편집하는 직업 되게 많잖아요. 근데 한국 사람들도 그거 되게 많이 하시거든요, 그 직업을. 근데 요즘은 사실 이런 AI 프로그램만 써도요, 여러분. 내가 한국말밖에 할 줄 몰라도 내가 말하는 거를 바로 툴체로 이렇게 영상을 바꿔줄 수 있고, 영어로도 바꿔줄 수 있고, 이렇게 하는 게 자유롭게 돼요. 그러면 어떻게 보면 번역하는 사람들, 영상을 편집하는 사람들 다 직업 필요가 없어져요. Veya yanda gördüğünüz şirketlerin yani o yapay zekaların arasında ise videoların düzenlenmesini sağlayan veya videodaki insanı dil fark etmeksizin Koreli birinin rahatlıkla ağız hareketleriyle İngilizce konuşmasını, Türkçe konuşmasını sağlayabilen programlar oldukça basit şekilde kullanılabiliyor. Bu demek oluyor ki ileride gerek tercümanlar gerekse video editörlüğüne kadar aslında hiçbir mesleğe ihtiyaç duyulmadan bu işler yerine getirilebilecek. 제가 이 사진을 보여드린 이유는 실제로 이제 더 이상 안정적인 직장 없고 대부분 이렇게 AI가 모든 직업을 대체할 가능성이 점점 높아지고 있다는 거예요. Aslında yani bu fotoğrafı göstermemin ana sebebi bizim eskiden beri öğrendiğimiz güvenli meslek olarak gördüğümüz gelenekleşmiş işlerin hiçbirinin aslında gelecekte olmayacağını, yapay zeka ve robotlaşmanın bu meslekleri yok edeceğini gösteriyor. 그래서 어찌 보면 AI가 대체할 수 없는 이런 인간관계 중심의 비즈니스 그런 거에서 시스템 수익을 얻을 수 있는 소비 기반으로 한 네트워크 플랫폼 사업을 준비해야 된다는 거죠.
Yani bunları gördüğümüzde hem yapay zeka hem de kaybolan mesleklere baktığımızda aslında bizim yapmamız gereken şey insan ilişkilerini kullanarak, insan ilişkilerini yaşatan bir iş yaparak bunu kendi ağımızla, tanıdıklarımızla beraber bunu bağlamak ve bunları yaparak bir sistem geliri oluşturmak. 네, 첫 번째 사진 보면 다들, 맨 위에 튀르키예가 있어요. 정말 슬프게도. 지금 u리는 정말 경제적으로 매우 어려운 시대에 살고 있어요. 튀르키뿐만 아니라 모든 국가가 다. Soldaki fotoğrafa baktığınızda yine aslında bir telefon alınabilmesi için yine Türkiye'de ne kadar diğer ülkelere nazaran ne kadar fazla çalışmamız gerektiği ile ilgili bir tablo. Aslında şu anki ekonomik kriz sadece Türkiye'de değil dünyanın her ülkesinde var. 아니, 하루도 쉬지 않고 일해서 한 72일이 있어야지만 아이폰을 하나 살 수 있다는 게 지금 현실이잖아요. Hı. Ve şu an yani bir iPhone almak istediğinizde hiç dinlenmeden veya hiçbir başka harcama yapmadan 72 gün çalışmanız gerekiyor ki bir iPhone alın. 또 이거 주야 오른쪽, 일이야? 어? 주야 주, 일이야? 1. 오케이, tamam. 오케이. 그리고 이게 굉장히 근데 이게 이 통계를 왜 가져왔냐면 현재 튀르키예 경제가 이렇게 öyle 전 seke적으로 지금 현재 이렇게 핸드폰을 살려면 이 정도로 일을 해야 된다라는 걸 보여드리기 위해 가져온 거고요. Aslında bu fotoğrafta sadece tabii ki Türkiye ekonomisinin bir telefona sahip olmak için bile oldukça zorlu bir şarta sahip olmasıyla beraber dünyanın farklı ülkelerinde de sadece bir telefona sahip olmak için feda etmeniz gereken gün ve paranın gösterimi aslında. 그리고 오른쪽 사진을 보면 사실 튀르키예도 굉장히 많은 자영업자들이 있잖아요. 근데 한국도 사실 비슷하거든요. 근데 자영업이 여러분 쉬운 게 아니잖아요. 여기 사진을 보시면 정말 하루 종일 매출 고민해야 되고 사람이 안 오면 걱정하고 문 닫는 사람들 정말 많잖아요. 한국도 똑같거든요. Tabii ki Türkiye'de de çok fazla esnaf aslında kendi işini yapan ticaret yapan çok fazla insan var ve o insanların tüm derdi satışlarını arttırmak veya sabahtan akşama kadar müşterinin gelmesini beklemek. Şu an Türkiye'de aynı şekilde, Kore'de aynı şekilde serbest meslek aslında yapan kişilerin hepsi zorlanıyorlar. 사실 우리는 이런 모습을 정말 매일같이 볼 수 있어요. 주변에 가까운 사람 중에 장사하는, 이게 자영업 하시는 분들 대부분 있잖아요. 그래서, 근데 이게 문제는 계속 이렇게 bi용이 오르고, 뭐 임대료도 오르고, 손님은 줄고 이러다 보니까 진짜 생존조차 위협받는 게 현실입니다. Tabii ki sizlerin çevresinde de ticaretle uğraşan kendi dükkanları olan kişiler vardır ve bu insanların aslında her geçen gün vergi masrafları, kira masrafları artarken aslında artan ekonomik sorunların da müşterileri aslında getirmemesi de o insanların kendi içerisinde ekonomik krize girmesine neden olur. 저는 시간과 노동만으로만 이렇게 해결할 수 있는 시대가 아닌 거예요. 정말, 경제 위기 속에서 살아남기 위해서는 새로운 방향을 찾아봐야 된다는 거죠. Bizim şu anki aslında dönemimiz hem zamanınızı hem para yani bedeninizle beraber çalışarak hani geçinebileceğiniz, ekonomik krizi atlatabileceğiniz bir dönem değil. Artık döneme ayak uyduran ve dönemin işi olan işlerle aslında uğraşmamız gerekiyor ki farklı bir gelir kapısı oluşturalım. 여러분, 매달 5만 리라의 수익을 얻기 위한 방법이 두 가지가 있다고 해요. Her ay mesela 50 bin TL sistem gelir. Yani siz bir şey yapmasanız bile gelir elde etmenizi sağlayacak iki yöntem var. 네, 첫 번째는 내가 건물주인 거예요. 그래서 한 달에, 5만 리라의 월세를 받는 거죠. 이거 얼마야? 21만 5천 달러? 5천 달러 정도에 되는 비싼 아파트를 사가지고 내가 이 사람한테 월세를 줘가지고 이만큼의 5만 리라를 받는 방법이 있죠. 첫 번째 방법은. İlk olarak tabii ki sizler hiçbir şey yapmadan gelir elde etmenin en basit yolu bir eve bir dükkana bir eve sahip olarak sizler bir şey yapmasanız da orada yaşayan kiracı sayesinde aslında kira geliri elde etmeniz. Bunun için de tabii ki yüklü bir yatırıma daha önceden yaptığınız bir sermaye yatırımı olması gerekiyor ki bu eve sahip olmuş olabilin. 하지만 이게 쉬운 일일까요? Tabii ki bu kolay bir iş mi? 그만큼 돈이 없거나 아니면 대출을 껴서 사야 하는 이런 부담이 큰 일이잖아요. Tabii ki eğer paranız yoksa zaten ev almak imkansızken kredi vesaire yöntemlerle şu anda ev almak oldukça zor. 근데 또 월세 줬는데 이상한 사람이 들어왔어. 그 사람이 월세도 안 주고 집에서 안 나가. 이런 일도 생길 수 있잖아요. Ya da sizler bir eve sahip oldunuz ve o eve bir kiracıyı yerleştirdiniz ama kiracı garip bir insan çıktı ve ilk birkaç ay kirayı ödedikten sonrasında ödememeye başladı ve sizin geliriniz durdu. Bu da çok zor bir durum. 두 번째 방법은 애터미 시스템을 만드는 거예요. İkinci yöntem ise atomide bir sistem geliri oluşturmak. 제품을 내가 직접 팔지 않아도 나의 소비자와 파트너들이 꾸준히 제품을 쓰고 구매를 하면 나의 그 소비가
그대로 나의 수입으로 이렇게 연결이 되는 거예요. Atomi'de ben bizzat çıkıp ürün satmasam bile kendi tüketici ve girişimci grubumu oluşturduğumda orada bulunan kişilerin Atomi ürünleri tüketmesiyle ben bir sistem geliri oluşturabilirim. 어떻게 보면 5만 달러 버는, 5만 달러래. 5만 리라 버는 거 결과는 똑같잖아요. 1번 방법이나 2번 방법이나 똑같지만 사실 차이점이 있습니다. Tabii ki sizler ister bir gayrimenkulden bir kira geliri olarak 50.000 TL kazanın, isterseniz bir Atomi'den bir sistem geliri olarak 50.000 TL kazanın. İkisi de 50.000 TL olarak miktar olarak aynı olsa da verdiğiniz emek farklı. 차이점이 뭐냐면 하나는 첫 번째 방법은 거대한 자본이 필요하다는 거고 두 번째 방법은 자본 필요 없이 소비와 네트워크만으로 가능하다는 거죠. İlk olarak eğer bir gayrimenkulden kira geliri elde etmek istiyorsanız ilk başta yapmanız gereken büyük bir sermaye yatırımı olması gerekirken Atomi'den bir tüketim geliri, bir sistem geliri elde etmek istediğinizde sadece normalde kullandığınız ürünleri kullanmanız ve bunu kendi çevrenizde, kendi ağınıza bunu yaymanız yeterli. 이게 시스템 비즈니스의 매력이에요. Bu aslında sistem gelirinin en çekici kısmı. 사실 저도 애터미 사업을 시작한 이유 중에 가장 큰 이유가 사실 이런 시스템 소득을 얻기 위해서였거든요. Benim de Atomi'ye başlamak için en büyük nedenlerimden biri böyle bir sistem gelirine sahip olmaktı. 이런 시스템 비즈니스는 내가 움직이지 않아도 시간이 지나도 계속해서 수익을 발생할 수 있는 비즈니스 모델인 거예요. Yani bu aslında iş modeli sizlerin bir zaman çalıştıktan sonra sistemi belirli bir şeye getirdikten sonrasında çalışmasanız bile aslında sizlere para kazandırmaya devam eden bir sistem geliri. 내가 건물주처럼 또는 가수처럼 딱히 내가 아무것도 없어도 잠을 자도 수익을 쌓을 수 있는 구조. Yani bir aslında bir kez bir ev aldıktan sonra onu kira geliriyle geçirmeniz ya da şarkıcı olup bir kez şarkı yazdıktan sonra bir şey yapmazsanız bile şarkının sürekli dinlenmesiyle para kazanmanız gibi aynı mantığı içeriyor Atomi'deki sistem geliri. 비타민은 그런 구조를 누구나 만들 수 있는 설계되어 있는 시스템 비즈니스입니다. Atomi'de kim olursa olsun beyaz yapılması gereken şeyleri yaparak böyle bir sistem geliri oluşturabileceği aslında bir iş modeli. 네, 그리고 아까 제가 말했잖아요. 외국인이랑 일하고 싶었다고. 근데 애터미는요, 단순히 튀르키예랑 한국에서만 가능한 사업이 아니에요. Biraz önce aslında farklı milletteki insanlarla çalışmayı çok sevdiğimi söylemiştim ve Atomi sadece Türkiye'de ya da sadece Kore'de yapabileceğiniz bir iş değil. Yurt dışında da çok fazla milletle yapabileceğiniz bir iş. 이게 전 세계 어디에서나 수익을 만들어낼 수 있는 진짜 글로벌 비즈니스입니다. Yani nereye giderseniz gidin bir sistem geliri oluşturabileceğiniz mükemmel bir iş modeli. 2010년도 미국에서 시작된 애터미는 현재까지 정말 많은 국가에 이렇게 오픈이 되어 있고, 전 세계 법인이 한 26개 정도 오픈이 되어 있는데, 유럽 법인도 오픈이 돼가지고, EU 국가라면 어디든 가입을 하고 사업도 할 수 있어요. 그래서 거의 한 52개국 정도 사업이 가능합니다. 2009 yılında Kore'de kurulmuş bir şirket olmasına rağmen gün geçtikçe aslında her yıla oranla çok hızlı bir şekilde yurt dışı şubelerini açmış. Şu an 27 ülkede Atomi işini yapabilirken Avrupa'daki aslında tek siteyle Avrupa'nın tamamını bu işe bağlayan yaklaşık 57 ülkede bu işi yapabileceğiniz bir sistem sunuyor. 그러니까 이게 무슨 말이냐면, 여러분이 튀르키예에 살고 있어도, 내 지인이, 내 해외에 있는 친구나 가족이나 지인들이 함께 비즈니스를 할 수 있다는 소리예요. 해외에서도. Yani bu ne demek derseniz siz Türkiye'de bu işe başlamış, Türkiye'de bu işi büyüten biri olsanız da sizin tanıdığınızın tanıdığından birinin yurt dışında yaşaması sizin bu işi yurt dışında da büyüteceğiniz anlamına gelir. 애터미 본사가 그 나라 법인에 오픈이 되어 있다면 내가 직접 제품을 이렇게 보내고 배송도 하고 세금도 하고 통관도 전부 알아서 본사가 다 해주는 거예요. Yani sizler Türkiye'de bu işi yaparken farklı bir ülkede bir müşteriniz çıktığında onun kargo sorununu çözmeye ya da onun alışveriş sıkıntısını çözmeye gerek kalmadan Atomi'nin açık olduğu bir şubede yani bir açık olduğu bir ülke ise kendi kendine alışveriş yapabilir ve oradan ürünleri de kendi kendine karşılayabilir. 네, 우리는 단지 사람을 연결하고 시스템을 소개하는 것만으로도 이렇게 글로벌로도 사업을 할 수 있는 구조를 만드는 거죠. Yani bizim işimiz sadece kullanmamız gereken ürünleri kullanıp bu ürünleri insanlara tanıtarak insanlar arasındaki bağlantıyı sağlayıp bunu da globale taşımak işi. 네, 그리고 애터미가 사실 이렇게 공정한 보상 플랜을 갖고 있거든요. Atomi çok dengeli ve adil bir kazanç planına sahip. 아무리 시스템 소득을 만들 수 있다고 해도 내가 할 수 없는 그런 보상 플랜을 갖고 있다면 사실 사업은 할 수 없을 거예요. 근데 애터미는 그런 비즈니스가 아니에요.
Tabii ki ne kadar çok sistem geliri oluşturmak isteyen biri olsanız da eğer çalıştığınız kazanç planı sizlerin başarılı olmasını engelleyen bir kazanç planıysa ne kadar çabalarsanız çabalayın başarılı olamazsınız. 일단 내가 사업을 시작하는 데 있어서 내가 투자하는 비용이 없어요. Ya İlk olarak atom işine başladığınızda herhangi bir sermaye yatırımı yapmanıza gerek yok. 가입비도 없고요. 사업을 진행하는데 뭐 투자하는 비용은 뭐라 해야 되지? 진입비 이런 것도 없고 그래서 굉장히 그냥 가입만 하면 누구나 사업을 시작할 수 있습니다. Sizler bu işe başladığınızda tabii ki üyelik ücretinin olmamasıyla beraber aylık bir geçim masrafları, zorunlu alışverişlerin olmaması da bir tabii ki artı. 네, 간단하게 설명하자면 일단 두 줄 사업이라서 딱 이렇게 나를 기준으로 그림 보시면 나를 기준으로 좌우로 사업을 할 수 있어요. Ve Atomi bir network işinin yapılmasının en kolay sistemi olan ikili sisteme sahip. Yani siz üye olduktan sonra bu fotoğrafta gördüğünüz gibi bir sağ grup bir sol grubunuzu büyütmeniz yeterli. 그래서 사실 내가 엄청나게 막 많은 사람들을 가입시켜야 되는 게 아니라 진짜 이 두 줄만 잘 관리하면 돈을 벌 수 있고요. Bu yüzden aslında çok fazla insan tanımanıza gerek olmadan tanıdığınız insanlarla beraber hızlı bir şekilde büyüyebileceğiniz bir iş. 그리고 무한 단계, 무한 누적이라는 게 있기 때문에 저 같은 네트워크 사업을 한 번도 안 해본 사람들도 쉽게 사업을 할 수 있습니다. Daha sonrasında sonsuz seviye bir aslında koşul da olduğundan bir özellik olduğundan dolayı benim gibi aslında hiç network'ü daha önce yapmamış kişiler bile bu işte başarılı olabilir. 보통 네트워크 사업을 하셨던 분들은 저한테 물어봐요. 제 라인에 가입을 할 때 자기가 몇 단계냐고. 내가, 네? 그게 몇 단계 나 모르는데? 라고 물어보면 왜 그게 안 중요해? 내가 옛날에 하던 회사는 한 100단계까지만 인정을 해줬어. 라고 얘기를 했기 때문에 그게 중요하다고 저한테 물어보는 거였어요. Tabii ki biz bu işi, atılım işini yürütürken bazı kişiler üye olduğunda eskiden network deneyimi olan insanlar oluyorlar ve bana ilk sordukları soru onların benim kol haritamda kaçıncı seviyede yer aldığını soruyorlar. Ben de bunun ne önemi var? Sen benim kol haritamda yer alan birisinin altta veya üstte olma hiçbir önemi yok diye cevapladığımda onlar neden böyle bir önemi yok? Şirket bir sınır koymuyor mu? 100. seviyeye kadar, 1000. seviyeye kadar herkesi mi seni üyen sayıyor deyip şaşırıyorlar. 네, 일단은 그런 거 상관없어요. 그냥 내가 열심히 사업을 하다가 그냥 어떤 사람을 만났어. 근데 그 사람을 가입을 시켰어, 내 하위에. 근데 이 사람이 뭐 한 1000단계에 나왔든 10,000단계에 나왔든 상관없이 이 사람이 열심히 하면 내 하위에 이렇게 그 사람이 매출이 친 것도 나에게 인정이 되는 거예요. Atomi'de bu hangi seviyede yani sizin üst sponsorunuzun altındaki kaçıncı basamakta olduğunuzun hiçbir önemi yok. Siz bu işi sıkı bir şekilde yürütürken isterseniz 1000. seviyede çok iyi bir insanla karşılaşın ve o insanı üye yaparak bir ekip arkadaşı beraber çalışabileceğiniz bir ekip arkadaşı yapabilirsiniz. Bunun kaçıncı seviyede olduğunu, konumunu nerede yer aldığının hiçbir önemi yok. 우리도 수당을 받을 때 PB라는 게 제품을 샀을 때 포인트를 받는데 그 포인트를 모아서 이렇게 수당을 받는 구조란 말이에요. 근데 첫 수당까지는 이거를 회사에서 계속 적립을 시켜줘서 이게 뭐 한 달 있다 사라지고 막 이런 게 아니라 그래서 수당을 받는 것까지 기다려주는 아주 정의로운 보상 플랜을 갖고 있어요. Tabii ki bizim sitemizde ürünler ve bu ürünlerin altında ise puanlar var. Bu puanlar bizim komisyon almamız için gereken aslında temel yapı taşları. Bizler bu puanların grup puanları olarak birikmesiyle bir komisyon kazanıyoruz. Ama şirket bu komisyon yani bu işe başlayan kişi komisyonunu alana kadar hiçbir şekilde altta bulunan puanları yani aslında alışverişleri yok etmiyor. Ne zaman komisyon sınırına ulaşırsa parayı ödüyor ve o zaman puanları sınırlıyor. 그래서 천천히 시작을 해도 꾸준히만 하면 반드시 수당을 받을 수 있는 거죠. Yani bu işe başladığınızda hızlı bir şekilde acele etmeden yavaş yavaş yapsanız bile komisyon kazanabilirsiniz. 네, 세 번째는 아까 말했듯이 글로벌 비즈니스가 가능하다는 거예요. 그러니까 나를 기준으로 내가 한국에 사업을 해도 내 하위에 일본 사람이 들어올 수 있고, 싱가포르 사람이 들어올 수 있고, 튀르키예 사람도 들어올 수 있고, 이렇게 계속 글로벌 법인이 오픈한 국가라면 어디든 들어올 수 있습니다. Ve biraz önce söylediğim gibi Atomi'nin kazanç planı sadece aslında bir ülkede olan değil, globalde yayılan tek kazanç planına sahip. Yani ben bu işe Kore'de başlamış olabilirim ama benim altıma Japonya'dan biri, Singapur'dan biri, Türkiye'den biri girip üye olabilirler. 또 수당에 상한선이 있어가지고요. 이게 상한선이 있으면 좋은 건가라고 물어보시는 분들인데, 이게 무슨 말인지를 얘기해 드리자면, 돈을 제일 상위에 있는 직급자가 아무리 벌어도 한계가 있기 때문에 그 사람이 모든 걸 독점하는 게 아니라 신규 사업자들도 함께 성공할 수 있도록 설계되어 있는 구조라는 거예요. Daha sonrasındaki atomin kazanç planında bulunan özellik ise gelir sınırı yani ödenekte bir üst sınırın olması. Bu ne derseniz de sizler atomiyi yaptıp ve son seviyeye ulaştığınızda size şirket tarafından verilen gelir sınırlandırılıyor. Tabii ki şirket
sizin ekibiniz büyüdüğü için de şirket kazancı arttığından dolayı bu kazançta yeni başlayan insanlara komisyon alabilmeleri ve kariyer alabilmeleri için aslında ödenmiş oluyor. Yani en üstteki kişinin en fazla parayı kazandığı değil, alttaki insanların da para kazandığı adil bir kazanç sistemi var. 네, 그리고 다섯 번째, 애터미 사업은 상속이 가능합니다. Ve Atomi'de beşinci ve en önemli özelliklerden biri ise Atomi ID'nizi miras bırakabilme özelliğiniz. 그래서 한국에서는 사실 나이 드신 분들 애터미 사업 많이 해요. 왜 많이 하시냐면 애터미 사업이 상속이 되니까 내가 내 자녀에게나 내 자식에게나 i거라도 상속해줘야겠다라는 심정으로 시간이 많으신 분들이 하시는 분들이 좀 계세요. Kore'de gerçekten 70-80'li yaşlarında bu işe başlayan kişi sayısı oldukça fazla. Böyle yapmaları nedeni ise ki miras bırakabilecek bir şeyleri olmadığından dolayı en azından Atomi'ye başlar. Atomi'de belli bir gelir oluşturabilirsem benim çocuklarıma bunu miras bırakabilirim düşüncesiyle bu işe başlayıp sıkı çalışan çok fazla kişi var. 그래서 가족 중에서 누가 한 명이 진짜 돈 버는 일을 끝내가지고 이 코드를 내가 돈 이렇게 잘 버는 코드를 상속해주는 진짜 완벽한 시스템 소득이라는 거죠. Yani bu iş aslında sizlerin de bir sistem oluşturduğu, daha sonrasında oluşturduğunuz sistemle çocuklarınıza bir ID bırakabileceğiniz ve onların da belki de hayatlarında hiçbir şey yapmadan büyük gelirler kazanabileceği bir sistemi oluşturmak demek oluyor. 오늘 처음 오신 분들은 사실 제가 이거 설명하는 거 들어도 잘 모를 거예요. 왜냐하면 저도 처음에 이 마케팅 플랜 얘기 들었을 때 이게 무슨 말이지 했지만, 아마 이거 듣고 궁금하시면 좀 더 여러분들을 오늘 초대한 리더분에게 연락을 하셔서 나 조금 더 돈 버는 거 어떻게 버는 건지 궁금한데 자세하게 설명해 줄 수 있어? 라고 해서 한번 더 들어보시는 걸 추천해 드려요. Tabii ki bugün ilk defa toplantıya katılan kişiler kazanç planının ne olduğunu, nasıl bir yapıya sahip olduğunu çok iyi anlayamayabilirler. Ben de ilk dinlediğimde hiçbir şekilde anlamamıştım. Bu yüzden eğer merak ediyorsanız ve bu işten gelir elde etmek istiyorsanız sizi toplantıya davet eden sponsorunuzla birebir iletişime geçerek bunların ne olduğunu öğrenin. 그럼 이제 마케팅 플랜 들었으니까, 그래, 알았어. 그럼 이제 제품도 봐야겠죠? Tabii ki kazanç planı böyle adilse ve dengeliyse o zaman ürünler nasıldır diye düşünmeliyiz. 이게 애터미의 원칙이에요. 무틀락 퀄리티, 무틀락 피아트. 이게 무슨 말이냐면, 애터미는 원래 명품처럼 좋은 퀄리티에 가진 품질을 누구나 살 수 있는 가격에 제공하겠다라는 게 바로 회사의 원칙입니다. Atomi'nin aslında ürün stratejisi çok aslında temel bir yapıya dayanıyor. Bu mutlak kalite ve mutlak fiyat stratejisine dayanıyor. Mutlak kalite ne derseniz ürünlerin normal bir aslında ünlü markalarla aynı kaliteye sahip olurken herkesin alabileceği uygun fiyatta, mutlak fiyatta satılması özelliği demek. 그럼 어떤 제품들이 있는지에 대해서 좀 설명을 보여드릴게요. Ve Atomi'de hangi ürünlerin olduğu ile ilgili kısaca açıklamalar yapacağım. 네, 첫 번째 제품은 앱솔루트 셀렉티브 스킨케어인데요. İlk olarak Atomi'nin temsili ürünlerinden biri olan Absolut Selective cilt bakım seti. 사실 여러분들도 한국 화장품 유명한 거 아시잖아요. 근데 한국 화장품 중에서도 처음으로 이렇게, 사실 처음으로 3관왕을 받았다고 했는데 지금은 4관왕까지 받을 정도로 정말 상을 많이 기술력을 국가에서 인정받은 화장품이에요. Tabii ki şu ana kadar Kore kozmetiklerinin ne kadar iyi olduğuna dair belki birçok şey duymuş ve belki birçok ürün denemiş olabilirsiniz ama bu ürünlerin arasında ise Absolut Selective serisi dört büyük yani bir kozmetik sektöründe olan bir ürün olmasına rağmen dört büyük ödüle layık görülmüş. Kore dünyasında da hiçbir kozmetiğin almadığı ödüllere sahip. 일단 첫 번째 세종대왕상이 사실 정말 대단한 상인데 이게 무슨 상이냐면, 의료기기나 전자제품 아니면 기계 같은 이런 산업기술의 대상을 주는 상인데 화장품 중에서는 화장품 업계에서 이 상을 처음으로 받았고 지금까지도 애터미 화장품 말고 받은 데가 없어요. 그 정도로 굉장히 이례적이고 아주 대단한 상을 받은 거죠. Absolut Selective Skincare setinin 2021 yılında aldığı Kral Sejong ödülü aslında Kore'nin Nobel ödülü olarak düşünebilirsiniz. Bu ödülün anlamı ne derseniz ise bu ödül genellikle teknoloji şirketlerinde oluşturulan icatlara, patentlere yani patent teknolojisine verilen bir ödülken ilk defa kozmetik dalındaki bir ödül içerisinde bulunan kozmetik dalında bir ürün içerisinde bulunan teknolojiyle birlikte bu ödülü kazanmaya layık görüldü. Bu Atomi Absolute Selective serisi dışında herhangi bir kozmetik böyle bir ödüle layık görülmedi. 두 번째 같은 상은 장영실상이라고 하는데 이것도 과학자나 혁신 제품, 그러니까 엄청나게 기술력이 좋은 제품에게만 주는 상인데 이것도 받았습니다.
Daha sonrasında ikinci ödül ise Changyongsil dediğimiz bir ödül ve bu ödülde içerisinde bulunan yine bir kozmetik olmasına rağmen içerisindeki teknolojiden ve içerisindeki ham maddenin aslında kalitesine kadar değerlendirilebilen bir ödül aslında. 세 번째 상 같은 경우에도 기술력을 인정을 받아서 국가 차원에서 상을 준 거고요. Daha sonrasında üçüncü büyük e, ödül ise içerisinde yine bu cilt bakım serisinin içerisinde bulunan teknolojinin yine bir kozmetik içerisinde yer almasının şaşırtıcı olduğunu ve bunun da artık bir Ticaret ve Enerji Bakanlığı tarafından onaylandığının kanıtı. 네 번째 같은 경우에는 이건 최근에 받은 상이거든요. 상이 뭐냐면, 세계 시장에서 경쟁력을 갖춘 제품에 주는 상인데, 한국이 사실 수출 굉장히 많이 하는 나라예요. 근데 그 중에서도 화장품에게 주는 건 처음이거든요. 근데 이 상은 저희가 받았어요. Dördüncü ödül ise alalı çok fazla zaman geçmedi. Daha sonrasında eklenen bir ödül. Bu ödülde ne derseniz tabii ki Kore kozmetikleri gereği veya diğer teknolojik ürünler gereği çok fazla ihracat yapan bir ülke ama bunların arasında da Atomin Absolute Selective serisi ise yeni dünya standartlarına aslında uygun ve yüksek kaliteli bir ürün olarak onurlandırıldı. 사실 말로는 화장품 좋아해요, 너무 좋아요라고 말할 수 있죠. 근데 애터미 화장품은 진짜로 여러분, 이렇게 많은 상을 받을 정도로 국가 기술 인증 품질을 받은 제품인 거예요. Tabii ki sizler de farklı ürünleri sevebilir ve o ürünlerin iyi olduğunu düşünebilirsiniz. Ama Atomin Absolute Selective cilt bakım seti ise sadece aslında öylesine beğenmekle kalmayıp ülke tarafından onaylanan ve bu şekilde büyük ödüllere layık görülen artık tescilli bir ürün. 사실 제가 애터미 제품에 대해 편견이 하나 있었는데 뭐였냐면 이게 한국에서 만든 거잖아요. 그래서 한국인한테만 잘 맞을 거라 생각했는데 제가 튀르키예 쪽에서 사업을 하면서 제 파트너들 많이 만나보니까 애터미 제품을 보고 효과를 본 사람들이 많았어요. 이 사람들 사진 제가 가져왔는데 한번 보시겠어요? Tabii ki ben bu Atomi'nin Absürt Selective serisini ilk denediğimde aslında kafamda kurduğum bir ön yargı vardı. Tabii ki bir Kore ürünü olduğundan, Kore'de üretilen bir ürün olduğu için Korelilerin cildine tabii ki uyum sağlayacaktı ve etkisini gösterirdi diye düşünüp sadece böyle bir ön yargıya kapılmışken Türkiye'deki insanların da bu ürünü düzenli kullandığında ciltlerinin ne kadar değiştiğini, ne gibi etkiler gördüğünü aslında yaşadığını gördükten sonrasında gerçekten bu ürünün onaylanmış bir ürün olduğunu ben de hissettim. 네, 이 사진을 보시면 제 파트너 사진인데 앱솔루트 세트와 이브닝 케어를 제품을 쓰고 실제로 이렇게 피부가 좋아진 거예요. Bu gördüğünüz fotoğraf ise benim partnerlerimden birinin cildinin değişim fotoğrafı. Absolute Selective serisiyle beraber akşam seti dediğimiz evening care setini kullanarak cildini bu şekilde değiştirdi. 그리고 제 사진이거든요. 저도 피부가 좋아졌어요. Bu da benim fotoğrafım. Benim cildim de gerçekten eskisiyle çok farklı. 가끔 이 사진을 보고 저보고 성형했냐고 하는데 성형은 안 했고요. 그냥 아침에 자다 일어나서 부은 얼굴인데 피부가 그때 좋지 않았어요. 애터미 제품 쓰기 전까지는. 근데 애터미 제품을 쓰고 실제로 피부가 좋아진 사진이에요. Bu fotoğraf aslında çok uzun zaman yani önce olan bir fotoğraf değil ve bu sabah kalktığımdan itibaren cildimin aslında ne kadar şişkin olduğunu, ne kadar aslında çok fazla sorun olduğunu görerek yaşıyordum. Ama atom ürünleri kullandıktan sonrasında bunların hepsi düzeldi. 네, 지금은 피부에서 막 광이 나잖아요. 제 옛날 Şu 같은 an 저런, şu an benim kendi cildimi görüyorsunuzdur. 네, 하여튼 애터미 제품은 정말 품질이 좋다는 걸 제가 실제로 경험해봤기 때문에 말씀해드릴 수 있는 거예요. Atom ürünlerin gerçekten çok kaliteli ve etkili ürünler olduğunu bunu kanıtlayarak gösterebilirim. 네, 두 번째는 또 애터미 제품 중에서 대표 제품인 칫솔인데요. Ve daha sonrasında Atomi'nin temsili ürünlerinden biri olan diş fırçası. 네, 이 칫솔이 여러분 한국에서 1초에 한 개씩 팔린다고 별명이 있을 만큼 진짜 많이 팔린 칫솔이거든요. Atomi'nin diş fırçasının Kore'de bir lakabı var. Yani saniyelik diş fırçası demek. Bu bir saniyede çok fazla satılan, yani saniyede bir satılan bir diş fırçası olduğunun kanıtı. 근데 이게 왜 이렇게 잘 팔리냐면 그냥 단순히 가격이 저렴해서가 아니라 정말 좋은 품질에 정말 좋은 가격 그리고 입소문입니다. 저희는 TV 광고를 하지 않아요. Bu ürünün aslında bu kadar fazla satılmasının tabii ki şaşırılması gereken yönleri ise ürün çok kaliteli olmasına rağmen fiyatının çok ucuz olmasıyla beraber herhangi bir televizyonda, sosyal medyada ya da billboardlarda herhangi bir reklamını yayılmamasına rağmen bu ürünün sürekli olarak satılması şaşırtıcı olan durum. 그런데 입소문만으로도 한국 사람들 중에 여러분 2명 중에 1명은 애터미 칫솔을 쓸 정도로 정말 유명한 제품입니다.
Bu ürün iki Koreli ile karşılaştırdığınızda iki Koreli'nin arasında bile kesinlikle birinin kullandığı, ikisinden birinin kesinlikle Atomi'nin diş fırçasını kullanacağı kadar ünlü bir ürün. 네, 두 번째는 애터미 치약인데요. Daha sonrasında ise Atomi'nin temsil ürünlerinden biri olan propolisli diş macunu. 이거 쓰시는 분들 되게 많죠. 여기 계신 분들 중에. 근데 이 치약이 여러분, 한국에서 의약 외품 수출 실적 상위 10개 품목 중에 1등을 했어요. Tabii ki aranızda da bu ürünü kullanan çok fazla kişi vardır ve bu ürün gerçekten tıp dünyasında da, yani tıp dünyasında da aslında sağlıklı olarak onaylanan ve bunların da aslında onaylarından geçerek artık bir tıbbi ürün olarak nitelendirilebilecek derecede etkili olan bir ürün. 진짜 수출을 많이 나갈 정도로 유명한 제품이고, 이 제품이 그럼 왜 이렇게 많이 팔리냐면요. Ve ihraç edilen ilk 10 üründen biri, ama bu ürünün neden bu kadar ihraç edilmesi ihraç edildiğini sorarsanız. 이 안에 프로폴리스도 성분이 함유되어 있고, 꿀도 들어있고, 그리고 저불소 치약이라서 굉장히 이렇게 온 가족이 부담 없이 사용할 수 있습니다. Bu ürün aslında propolisden üretilmiş ve bu propolis de ağız sağlığının tamamını aslında iyileştirebilecek, ağızdaki sorunları çözebilecek, bir diş etinin de aslında diş etleri sonuna kadar ulaşabilen bir yarı ilaç durumunda olduğundan dolayı bu kadar ihracı fazla yapılıyor. 진짜 이 제품이 어떻게 보면 한국에 있는 한국을 대표해서 세계로 수출 1위를 찍을 만큼 대단한 제품이라는 거죠. Yani bu bir diş macunu aslında dünyada, Kore'den farklı ülkelere ihraç edilerek ihraç listesinde ilk sırada yer alması da yer alacak kadar temsili bir ve temsili ürün olmakla beraber çok önemli bir ürün. 아까 말했던 1초 칫솔이랑 함께 쓰면 정말 최고의 구강 케어 조합이라 할 수 있겠죠. Biraz önce söylediğimiz diş fırçasıyla beraber kullandığınızda ağzınızla ilgili aslında tüm gereken bakımı sağlamış olursunuz. 이거 영상 볼 시간 없어서 건너뛰겠습니다. Daha sonrasında bir Boragonni. 아니야. 영상 원래 보여주려는데 영상 건너뛰고, 그러면 이제 여러분 애터미가 얼마 정도 벌까요? 궁금하시지 않나요? Tabii ki daha sonrasında, tabii ki ürünler bu kadar kaliteli, kazanç planı böyleyse biz ne kadar fazla para kazanabiliriz diye düşünür insan. 네, 저희 아빠 수입을 공개할게요. İlk olarak babamın aslında gelirini söyleyeceğim. 네. 자, 여러분, 저희 아빠는 아직 상한선이 아니에요. 애터미 직급은 7단계가 있단 말이에요. 근데 그중에 6단계인 크라운 마스터이래요. Biraz önce söylediğimiz Atomi'de aslında bir gelir sınırının olduğu mevzu ise, Atomi'nin 7 tane kariyer seviyesinden 7. olan Imperial Master'la ulaştığınızda gelir sınırına ulaşmış olursunuz. Ama benim babam şu an o 7 tane kariyer seviyesinin 6.sında, hala gelir sınırına ulaşmadı. 가끔 사람들이 애터미 그 마케팅 플랜 얘기할 때 상한선이 있다면 실망해요. 아, 이거밖에 못 보냐. 상한선이 있다고? 많이 못 벌겠네. 이러는데, 여러분, 저희 아빠 소득이 적어요? 이거 아직 상한선 아니에요. 그런데도 불구하고 진짜 많이 벌고 계세요. Ama tabii ki bazı insanlar Atomi'de bir gelir sınırının olduğunu duyduğunda bununla ilgili üzüntüye kapılabiliyorlar. Neden bir şirket bizim kazanacağımız parayı durduruyor gibi şeyler söyleyebiliyorlar, ama şu an babam gelir sınırına ulaşmadığı halde kazandığı parayı görüyorsanız eğer, bunlar az paralar değiller. 근데 이게 시스템 소득이고, 내가 일을 하지 않아도 이렇게 많은 소득을 벌 수 있다는 게 정말 매력적이죠. Bu kadar fazla geliri kazanırken bunun aynı zamanda ben çalışmasam da gelen bir sistem geliri olması da oldukça etkileyici. 네, 저는 현재 저희 아빠로 치면 한 요 정도쯤에서 돈을 벌고 있고요. Ama babamın, aslında babamla benim kazandığım parayı karşılaştırırsak şu an ben işaretlediğim seviyede bu parayı kazanıyorum. 준이란 미성 같은 경우 한 요 정도 위치 정도의 돈을 벌고 있어요. Junla Mison'u düşündüğünüzde şu an işaretlediğim hani miktar kadar kazanıyorlar. 네, 여러분, 애터미는 진짜 가족끼리 사업을 하면 더 많은 돈을 벌 수 있어요, 사실. Yani Atomi'de ailenizle beraber bir iş yaparsanız Atomi sayesinde ailenize giren para çok fazla olur. 네, 여러분들도 애터미를 선택해서 진짜 이런 많은 돈을 가족끼리 벌어서 그랬으면 좋겠네요. 한국에는 사실 그런 가족이 너무 많거든요. Sizlerin de Atomi'yi seçerek ailenizle beraber bu işi yaptığınız ve çok para kazandığınız bir durumda olmanızı umuyorum. Kore'de gerçekten bunun örnekleri çok fazla. 네, 그러면 애터미 사업으로 어떻게 해야지 이렇게 돈을 많이 벌 수 있는지 설명을 해드릴게요. O zaman Atomi'yi ben nasıl yapmalıyım ki para kazanabilirim? Bunu açıklayacağım. 우리 사업이 물론 단순한 소비를 넘어서 시스템 소득을 만들어내는 건 구조인 건 맞지만 이 수익이 본인이 적극적인 노력 없이 생기는 건 아니에요.
Tabii ki bizim işimiz aslında ürünleri kullandıktan sonra bu ürünlerle beraber bir sistem geliri oluşturarak kendimiz çalışmasak bile para kazanacağımız bir sistemi elde etmek. Ama tabii ki bunu oluşturana kadar da çalışmamız gerekiyor. 그럼 그 노력이 뭐냐? 첫 번째, 제품을 진심으로 사용해야 돼요. Tabii ki çalışırken bir çaba sarf edilmesi gerekiyor ama bu çaba ne derseniz ise ürünleri severek kullanmak. 내가 직접 애터미 제품을 써보고 만족한 소비자가 돼야지 남들한테도 애터미 제품이 좋다고 말을 할 수 있잖아요. Biz de ilk olarak ürünleri kullanmalı, ürünleri severek kullanan ve mutlu bir tüketici olmalıyız ve mutlu tüketiciden bir girişimci olmalıyız ki başka insanlara bu ürünleri aktarabilelim. 할인아, 네트워크 되는 거야? Olgun nasıl? 아니, 괜찮아. 보통 다른 네트워크 회사 같은 경우에는 제품의 품질이 뛰어나지 않거나 가격의 제품이 너무 비싸가지고 이게 힘들 수 있지만 애터미 같은 경우엔 이게 너무 쉽기 때문에 애터미를 제품을 진심으로 쓰고 남에게 추천도 해줄 수 있죠. Tabii ki diğer network şirketlerinin ürünleri kaliteli olmayabilir. İnsanlar bu ürünlerden memnun kalmayabilir ama sırf para kazanmak için ürünleri sevmiş gibi yapıp başkalarına tanıtabilirler ve bu da onlar için oldukça zor olur. Ama Atomi'de böyle bir şeye gerek yok. Ürünleri kullanır ve kalitesinden memnun kalırsınız. Kaldığınız memnuniyeti de başkalarına aktararak gelir oluşturabilirsiniz. 두 번째는 시스템에 참여하는 거. 지금 같은 줌 미팅도 시스템이 될 수 있고요. Daha sonrasında başarılı olmak için göstermeniz gereken ikinci çaba ise sisteme katılmak. Şu an katıldığınız Zoom toplantısı da bir eğitim sistemi. 또는 본사에서 하는 세미나, 원데이 세미나나 석세스 아카데미. 제가 조금 이따 사진을 보여드리겠지만 그런 거 참여하시는 것들 시스템 참여하는 거예요. Yani daha sonrasında şirket tarafından düzenlenen Success Akademiler ve One Day seminerler de sizin başarılı olmanız için oluşturulmuş eğitim sistemleridir. Biraz sonra fotoğraflarını göstereceğim. Bunlara katılmak da kendi işinizi ilerletmedeki en önemli basamaktır. 이런 줌 미팅 같은 거를 참여를 해야지 여러분들이 애터미 사업이 정확하게 뭔지, 애터미 사업을 어떻게 해야 되는지 이런 정보를 받을 수 있잖아요. Böyle Zoom toplantılarına katılarak Atomi'nin ne olduğunu, hangi özelliklere sahip olduğu ile ilgili bilgiler elde edinebilirsiniz. 또 애터미 사업이 팀워크를 통해서 이렇게 함께 성장하는 구조다 보니까 혼자 하는 것보다 이렇게 시스템에 참여해야지만 더 빨리 성장을 할 수 있습니다. Ve Atomi bir takım işi olduğundan dolayı sizler böyle toplantılara katıldığınızda takımınızla beraber hareket etmelisiniz ki çok daha iyi sonuçlar alın. Tek başınıza hareket ettiğinizde bir sonuç almazsınız. 마지막으로 세 번째, 사람을 만나는 거예요. Üçüncü olarak göstermeniz gereken çaba insanlarla buluşmak, görüşmeler yapmak. 이 사업 자체가 물론 사람에게 시스템 소득을 얻을 수 있는 건 맞지만 사람에게 내가 이거를 애터미 제품을 소개를 하고 이러한 사업이 있다는 걸 알리지 않으면 소용이 없거든요. Yani tabii ki bizler ürünleri kullanıp sevdiğimiz için ürünleri kullanabiliriz ve bu ürünler bizim için bir tüketim olabilir. Ama kullandığımız bu ürünleri ve memnuniyetimizi başkalarına aktarmazsak bu bir gelir yapısına dönüşmez. 왜냐하면 하위에서 소비자나 사업자가 많아야지만 나도 포인트를 쌓여서 이 개수당을 받을 수 있는 구조이기 때문에 그런 거예요. Bunun için, gelir kazanmak için standart oluşum benim ürünleri kullandığım daha sonrasında ürünleri kullanan tüketiciler ve onların arasından girişimciler bularak grubun büyüttüğüm bir yapıya dayanıyor. Eğer bunu yapmazsam tabii ki gelire dönüşmez. 근데 애터미는 좋은 게 제품이 나쁘지도 아니 그러니까 애터미의 제품이 품질이 낮은 게 아니고 또한 제품이 비싼 것도 아니고 그리고 또 가입을 하는 데 있어서 우리가 돈을 막 받고 이런 게 없잖아요. 그렇기 때문에 사람들에게 쉽게 얘기할 수 있죠. Yani tabii ki bizim kullandığımız atom ürünleri oldukça kaliteli ve uygun fiyatlarda olduğundan ve etkileri iyi görüldüğünden dolayı başka insanlara söylediğinizde rahatlıkla ve özgüvenle söyleyebileceğiniz ve o insanların da alabileceği iyi ürünler. 네, 이게 아까 제가 말씀드렸던 그 시스템 참여에 대한 사진이거든요. Biraz önce söylediğim aslında eğitim başarılı olmak için eğitim sistemleriyle ilgili fotoğraflar. 1년에, 2025년 기준으로 1년에 4번 정도 석세스 아카데미가 있고요. 그리고 원데이 세미나, 그 각 도시마다요. 도시를, 이스탄불을 제외한 도시에서 이렇게 돌아다니면서 하거든요. 이스탄불도 가끔 하니까. 음. Okey, okey. İlk olarak Success Akademi Türkiye'de 2025 yılı için 4 defa düzenlenecek. Daha sonrasında One Day seminerler. Bu Success Akademiler İstanbul merkezli düzenleniyor. One Day seminerler ise bölgesel olarak şehir şehir düzenlenen aslında küçük çaplı seminerler oluyor. 그리고 지금 같은 줌 미팅은 이런 에키빔 줌 토플란트라고 얘기를 하고요. Daha sonrasında her ekibin aslında kendi ekip büyütmek için kullandığı eğitim sistemleri olan Zoom toplantıları da var.
그리고 각 지역마다 교육센터가 있을 수도 있고 없을 수도 있어요. 그런데 좀 대도시에 사시는 분들은 대부분 저희 그룹 같은 경우는 다 갖고 있거든요, 센터를. 그래서 그 센터를 이용해서 이렇게 미팅하는 것도 시스템 참여로 인정을 합니다. Daha sonrasında ise eğitim merkezi toplantıları. Eğitim merkezleri de her şehirde birkaç tane olmakla beraber aslında bizim grubumuz için büyük şehirlerde bir tane fazla merkezlere sahip olduğumuz için bu merkezlerde yapılan toplantılarda eğitim seminerlerine dahil oluyor. 네, 이게 2025년 세미나 스케줄 같은 스케줄인데요. 현재 이렇게 스케줄이 잡혀 있고 가장 가까운 시일 내에는 5월 9일에 안탈리아에서 원데이 세미나가 있을 예정이에요. Burada gördüğünüz hani ekranda gördüğünüz ise Türkiye Atomi Türkiye'nin 2025 için seminer planı. Bu planda Saksı Akademileri ve Van Dey seminerlerin hangi tarihlerde hangi şehirde yapılacağına dair bilgiler var. Yakında aslında en yakın tarihte olacak seminer ise 9 Mayıs'ta olacak Antalya Van Dey seminer. 저도 참여할 거고 파트너들도 되게 많이 참여한다고 들었는데 여러분들도 이런 세미나에 참여하셔서 이렇게 애터미 사업을 좀 더 알아가고 또 내가 초대한 사람들 데려와가지고 그 사람도 내 회원으로 만든 좋은 기회니까 다들 이용하셨으면 좋겠습니다. Antalya'da olacak Van Day seminere ben de katılacağım ve çok fazla partnerimizin katılacağını da duydum. Sizlerin de bu işinizi büyütmek için Van Day seminerlere katıldığınız ekibinizden de birçok insanı davet ederek aslında birçok insanın da bu toplantılara katılarak bilgi edinmesini sağlayacağınız bir fırsat yakalamanızı umuyorum. 네, 그리고 애터미는 진짜 여러분, 뭐 돈도 많이 벌고, 그리고 뭐 제품도 괜찮고, 회사도 괜찮은 것 같아. 진짜 좋은 게 정말 선한 회사예요. Tabii ki Atom işi içerisinde çok iyi ürünleri kullanabilmekle beraber çok iyi paralar kazandığınız bir şirketi size vaat etmesinin yanında aslında Atomi oldukça alçak gönüllü bir şirket. 근데 애터미 회사가 진짜 네트워크 회사지만 정말 많은 기부를 해서 한국에서는 어떤 생각하냐면 네트워크는 다 나쁜 회사인데 애터미는 좀 다른가 보네? 라는 이런 처음으로 이러한 생각을 심어준 회사예요. Atomi bir network şirketi olmasına rağmen Kore'de bulunan çok büyük holdinglere nazaran aslında bağış yapma oranı çok yüksek. Bu yüzden insanlar da network şirketleri kötü şirketler değil miydi? Bu bağış oranı, bu şirketin bağış oranı ne kadar yüksek denilecek kadar aslında şaşırtan da bir şirket. 이 첫 번째 사진을 보시면 이건 대만 법인에서 있었던 이거 뭐라 해야 돼? 이렇게 러닝하는 사진인데 이때 9회차였대요. 근데 8천 명이 참여를 해서 여기서 참여해서 참가비로 받은 소득을 수입을 모두 다 근처에 있는 학교에 기부를 했답니다. 대만 학교. İlk gördüğünüz fotoğraf ise Tayvan'da aslında Tayvan Atomi Şubesi tarafından düzenlenen bir yarış, koşu diye düşünebilirsiniz. Bu koşu sayesinde elde edilen gelir ise yine aynı şekilde Tayvan'da iyi olmayan okullara, ilkokullara destek olarak, bağış olarak yapıldı. 그리고 두 번째 사진 같은 경우에는 아시아에 있는 캄보디아라는 국가가 있잖아요. 근데 그 국가가 사실 좀 못 사는 나라인데, 튀르키예래, 뭐야. 그러니까, 애터미가 그 법인에도 오픈이 되어 있거든요. 그래서 거기에, 그 동네에 아동병원에 160만 달러라는 큰 돈을 기부를 했습니다. Daha sonrasında ise ikinci gördüğünüz fotoğraf ise Atomi'nin aslında açık olduğu şubelerden biri Kamboçya dediğimiz maddi durumu çok kötü olan ve yaşama standartlarının çok düşük olduğu bir ülkede açıldıktan sonrasında buradaki hastanelerin aslında iyileştirebilmesi için yaptığı bağışın fotoğrafı. 이렇게 사회에 환원을 되게 많이 해요. 그러니까 해당 법인에서 돈을 벌어도 그 돈을 한국으로 가져오는 게 아니라 그 나라에 이렇게 투자를 하고 또는 기부를 해서 이렇게 사회적으로 굉장히 많은 좋은 선한 회사입니다. Atomiya bağış yapma faaliyetlerini oldukça iyi bir şekilde yöneten bir şirket. Bunun aslında en büyük örneklerinden biri ise eğer Tayvan'da veya farklı bir ülkede bir gelir elde ediliyorsa bu geliri Kore'ye taşımaktansa o ülkedeki yardıma ihtiyaç insanlara veya o ülkenin ekonomisine katkı sağlayacak şekilde ülkenin içinde harcıyor. 그리고 최근에 한국에서 굉장히 큰 산불이 있었는데, 여러분 어떤 회사가 가장 기부를 많이 했을 것 같아요, 한국에서? Tabii ki son zamanlarda sizlerin de duyduğu Kore'de bir yangın olayı olmuştu. Sizce bu yangın olayında en fazla bağış yapan hangi şirketti? 당연히 애텀이었죠. 뭐 En büyük 삼성이나 evet. LG 같은 그런 더 많은 돈을 버는 대기업조차도 그렇게 많은 돈을 하지 않았지만, 애터미는 정말 사회에 기여하겠다는 생각으로 정말 750만 달러라는 큰 돈을 기부했습니다. Böyle bir yangın faaliyetinde aslında LG gibi, Samsung gibi ülkenin temsili yüksek hani büyük holding şirketlerin çok fazla bağış yapması beklenirken yine en çok bağışı yapan şirket Atomi oldu.
이렇게 애터미는 진짜 나만 잘 사는 게 아니라 사회도 잘 살 수 있도록 do와주는 선한 기업이라는 게 보여드리고 싶어 사진을 가져왔고요. Yani aslında bu görseller Atomi'de sadece bir kişinin iyi para kazanıp da çok zengin olmasıyla değil de kazanılan paranın diğer insanların da aslında hayatlarını kolaylaştırabilmek için sürekli olarak bağış yönünde harcandığının en büyük göstergesi. 보통 네트워크 회사처럼 그냥 당장에 내가 돈을 벌기 위해서 회원들을 착취하고 소비자들에게 나쁜 짓을 하는 회사가 아니라 정말로 회원을 위하고 정말 많은 사람들에게 선한 영향력을 주기 위해서 노력하는 회사라는 거를 알아주셨으면 좋겠습니다. Bu yüzden Atomi şirketinin diğer network şirketleriyle aslında benzer olmadığını, diğer networkler şirketleri gibi nasıl daha hızlı para kazanırız, nasıl kendi gelirimizi düşünüyoruz ama insanların ne kullandığını, nasıl alması gerektiğini düşünmeden yaşarız mantığıyla değil, hem üyelerinin kazandığı hem de ihtiyacı olan insanlara oldukça alçak gönüllü sürekli olarak bağışlar yapan bir şirket olduğunu anlamanızı istiyorum. 그래서 사실 저는 애터미 사업을 처음에 선택하기 전까지만 해도 네트워크 사업에 대한 굉장히 편견이 심했기 때문에 네트워크 나쁜 회사라고 생각을 했지만 애터미를 만나고 나서 정말 이 편견이 다 깨졌어요. Tabii ki ben de Atomi şirketini tanıyana kadar network şirketlerin tamamının oldukça gereksiz ve kötü şirketler olduğunu düşünürken Atomi sayesinde elde edindiğim bilgilerle artık bu network önyargım da kırılmış oldu. 네, 그리고 제가 애터미 사업하면서 너무 좋은 게 사실 너무 자유롭게 살아요. Atomi işinde en sevdiğim şeylerden biri ise çok rahat bir hayat yaşamam. 물론 돈을 많이 버는 건 당연한 거고요, 여러분. 시간적인 자유가 생겨가지고 제가 옛날에는 물론 회사를 다니면서도 해외여행을 다녔지만 더 자주는 못 다녔거든요. 근데 지금은 정말 지겹게 비행기를 많이 타가지고 가족이랑도 여행을 너무 많이 가가지고 지금은 비행기 타는 거 싫어하고요. 엔간하면 한국에 있고 싶어 해요. Tabii ki çok fazla çok çalışıyorsanız çok para kazanmanız oldukça doğalken bu parayı kazanırken ne kadar özgür zamanınızın olduğu da ayrı bir konu. Ben şu an iyi paralar kazanırken aynı zamanda zaman özgürlüğüne de sahibim. Eskiden çalıştığım şirketlerde çok zor seyahatlere çıkarken Atomi'ye başladıktan sonra sürekli seyahate çıktığımdan dolayı artık uçağa binmekten nefret ediyorum. Yani hiçbir şey olmasın Kore'de dursam diye dua ediyorum. 되게 웃긴 게 여러분, 제가 사업하기 전까지만 해도 저희 엄마가 제가 애터미 사업하는 거 굉장히 좀 걱정을 했거든요. 너 네트워크 사업 경험 너무 잘할 수 있을까? 막 이런 걱정을 하셨는데, 제가 사업을 하고 가장 행복한 건 저희 엄마예요. Tabii ki ben Atomi işine başladığımda annem bu iş için çok endişelenmişti. Çünkü daha öncesinde deneyimi olmayan bir işe atılmıştım ve bunda başarılı olup olmayacağımı bilmiyordu. Bu yüzden endişesi çok fazlaydı ama şu an Atomi işini yaptığım için en sevinen kişi annem. 왜냐면 제가 시간적 여유가 좀 많아지니까 제가 어디 해외여행 갈 때도 혼자 가도 되는데 엔간하면 엄마랑 같이 가거든요. 그래서 저희 엄마가 지은아 이번에 어디 가고 싶은데 너 시간 돼? 라고 굉장히 많이 물어보시고 또 이번에 승급하면서 스타벅스로 승급할 때 저희 외할머니랑 같이 여행 가가지고 엄마가 자기가 못한 효도를 너가 대신해 준다고 너무 행복해 하셨습니다. Bunun sebebi ise tabii ki benim yurt dışında bir işim olduğunda veya bir tatil kazandığımda gene tek başıma da gidebilirim ama genelde annemle birlikte gitmeyi seçtiğimden dolayı annem sürekli artık tatil yok mu bu sefer nereye gidiyoruz diye heyecanlanmaya başlıyor. En son Star Master olup da Star Master hediye tatiline gittiğimde ise anneannemi de götürdüğümden dolayı annem sürekli olarak benim yapamadığım evlatlığı sen yapıyorsun deyip beni seviyor. 진짜 애텀이라는 회사가 여러분 그냥 단순한 네트워크 회사라고 생각을 하지 마시고 진짜 저의 가족의 인생을 바꾼 것처럼 여러분들의 인생을 바꿀 수 있는 정말 성공의 도구로 선택했으면 좋겠습니다. Bu yüzden Atomi'yi aslında normal bir şirket, basit bir şirket olarak görmeyip sizin hayatınızı değiştirebilecek, sizin gelecekteki aslında nesillerinizin de hayatına dokunabilecek büyük ve anlamlı bir şirket olduğunu anlamanızı umuyorum. Tamam, benim de bu kadar. Dinleyin için teşekkür ederim.